Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya. Zin niki añárar media báiyain ar refugee camp ottún, duniya tiyattún zedún niki asó báiyain, añárar activist báiyain, baade añárar koumor murubbi ókkol, koumor numaindigi goródde báiyain, ar zedún niki añárar Rohingyar youth báiyain, onora añárar dawotor de kobul goríyore onora házir óiyo de híyanolla onorare tehe dilor sáte cúkuriya. Añárar mocuwara onorare añára foroborti kiyólla buliyore wá giyé de inor babote onorare hoiyum. Hoibar agottún foila sátot mare añárar mocuwara ibare uggúa Kuran Córifor ayat loiyore añára cúru goríbolla kucíc goríyum. Ar Kuran Córifor ayattúare añárar Cék Moulana Muhammod Amin Nodwi sábor torfottún uggúa Kuranor ayat loiyore añárar mocuwara ibare kúliba buliyore aca gorír. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته إن كنتم تعلمون. Allah taala Kuran Córifor ayat ibár mazé hoódde ki, Allar rosíre mozbutir sáte dóri rakó, mani ettehad ettefakor sáte táko. Óde Allar niyamot uánore yad goró, ze thaimor mazé tuáñra fottí zon ezzon ar zonor ducmon asíla, Allah taalaye nizor niyamot loiyóre tuáñra bekkúnore bái bái banai diyé. Ar tuáñra ebbere jahannamor gañrar mukót accíla. Allah taala tuáñrare basai loiyé. Endilla Allah taalaye nizor ayat ókkol boyan goríyore tuáñrare zanai de, taki tuáñra cúndor gorí iín buzí loi faro hán. Ji, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Ji, thík asé, endilla óile añárar mocuwara ibár mazé, alhamdulillah, añárar Amin Nodwi sábor torfottún mocuwara ibáre uggúa Kuranor ayat loiyóre cúru goijjé, alhamdulillah, beca beci cúkuriya. Baade añárar mocuwara ibáre hás goríyore úsong goijjé de zibá niki RNU asé, ibár uggúa zimmadar zibá Mistar Muhammod Iliyas sáb, one añárar mocuwarar muúntu onoráre agottú hoói diyé de hotá point sairgán hínor bútottún one kessú mocuwarar babote one hotábattára hoibá buli acá gorír, onolla buliyóre floor házir, one hás goríyore añárar báiyaindóre kessú hoibá buli acá gorír. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báiyain, añárar Rohingyar social media, journalism, añára, añár hotá hoói aññí, aijja social media nille lot, social mediar fisé kessú analyzing, study analyzing gorí. Oinno community loi yó compare gorí. Toi dec asé de eilla community loi yó compare gorí. Dec nai de yó añárar dekké bout asé. Ítarar loi compare gorí. Gorí de mani ken añára ekka beci ficcá así. Beci ficcá así. Toi beci ficcá así de yián nora añára keén gorí cámmel ói zaiyum. Social media ók, stream media ók, journalism ók, ei cisín koumolla ekkán dór. Koum inor zoriya beci, añára hotá loi hoile muramot beci takotdor boni fare, ar manikan fedar boni fare. Tetalla buli añára aijja manikan kessú báiyain loi mucára gorí ei program gán laká giyé. Ei program gán aijja no, incállah Allah zodi añára basai raké, continually manikan ói zaibálla, ibá plan program asé. Toi hás gorí social mediar mazé añára duniyar uore zobordos manikan luskan tulí der bútore koum uggwá, añára uggwá koum. Añárar destination hoóde yián añára no dekír. Baade añárar uore ki hálot soler, kintu añára beggín suke dekír, hane funir, beggín gorí. To baade yó zodi añára manikan uciyar no ói, baade yó zodi añára torkir rastare tuaiyé no dóri, ene zodi torkir añára next generation basibálla zodi añára no gorí, tin goríbo hone? Buzón foribó de, zobana ibát añára aiccí, añárar Allah dhiraiyé, añára Arkan zobinot foda óiyi, manikan añára Arkan zobinottí, añárare ducmone dinottí dine oitta bosór goitte goitte lasot mazé ehón eddúrot aigiyói goi, zeilla niki añára baáre mane bigari boni giyói, foriyar háñci háñci ói giyói goi. Toi añára zeddúrot zaiyé, zeilla gom táibo tok, hóraf táibo tok, lekin dilo gom nai, cánti, demago gom nai. Tará elóm foitto saile elóm foi no farer. Eilla eilla problem ókkol duniyar tattá cóto manikan házaro problem añárar sámne yó asé, bútore yó asé. Toi añára mozbut ói zaigói. Añára ek lombor mazé social mediar mazé media ola gorit fare, kucíc goille, toi añára honókkan ham aiccé, ham óiye or, news or, yiánor mazé ek abas ói zaibálla, leká ek kodhil óibálla, ekkanat gana bec kom óileyo topic ek dhil óibo. Lekát bec kom ói ezon ezon. Tetalla buli añára social mediar mazé focus goríbálla beci zoruri, añára social media ola ókkolot. Personal media yó. Beggíne ehón social mediar mazé involve asé, nai de honikka nai. Guru óite, fua óite, ehón maiyafuain udda ói aicce añárar. Toi inor uore manikan añára kéyal gorón foribó. Kessú uggwá báiye zodi ekkán gollot gorér óile, gollot yián, yiánor fisódi nizottí gollot no gorón foribó. Ek lombor. Te yiánor motolob óilde ki? Añí ítare gail no di. Añí ítare bura no hoi. Añí ítar loi communication gorí fari yéne, manikan ítare change gorí. Añárar community bútore hámi ba gorí zaibálla zoruri media, mediar ókkolottí number one ot. Number two, añárattí, ki hoile, alhamdulillah, ehón añárar youth ókkol uçíyene hoódde mane añára Arkan azad goijjóm. Arkan azad goijjóm, añára manikan añárar ducmon loi mukabela goijjóm. Eilla hoódde group, añárar moddé youth ókkol asé. Ítarare añára ki goijjóm? Añárattú to lagedde yián ítara hoó. Lagedde yián zodi ítara goille, ítarare manikan añára Mastor, onor abas no aiyér, onor abas no aiyér. Ji, ji, ar mute ói giyé. Toi añárar, sorry, ki hoile, añárar koumor media in, manikan zetará media, YouTuber ókkol asó, tuáñra update news goródde asó, toi Facebook, Twitter or mazé lekódde asó, Instagram or mazé lekódde asó, kessú manikan eilla koumor culture or yó manikan age loi anon foribó. Añárar culture damage ói zargói. Añárar culture damage ói zargói. Eillar mazé zóile añárar culture hoóde ki, añára kúde hoi no faijjum, tuai no faijjum. Honó zone fusale to manikan añára zuab di no faijjum. Ki añára kúde mani culture lore use no gorir. Ziyót zai iyót mazé eriyar culture loi añára beci popular ói zaigói. Te añárar culture lore añára beci niris buli tori. No, koum zeilla, e koumor andaiyar andaiyar leader, halaiyar halaiyar leader, manike ze koumor e culture, iyan manike ítalla cúna. Añárattú ziyán asé iyan añáralla cúna. Añára ei cúna iyanore sámalibálla, añárattú protection dibálla, añárattú fully zimma loiyóne ham goron foribo. Iyan óiye de mane iyan añárar koumor culture. Iínore mane social mediar maze promote goron foribo. Koumor zehenot dubara aiyene mane iyan zaibálla. Tin nomborot óiye de mane iyan añárar social mediar maze zin niki kissú afosor maze óto dunuzon social media, YouTuber óile ók, Facebook óile ók, Instagram óile ók, eillar maze mane ki kissú hotá cross word ókkol use gore, bura ara use gore, iínottú bilkul boycott gori fela foribo. Demagottú gori fela foribo boycott. Añí bura word no lekkúm, no hoiyum. Ar ki hoi aiccé né? Toi ekkán hotá asé, ar ki hoór, hoór, añí ki no hoiyum né? Iyan hotá asé, mama. Ki hoile, gom hoiya to 10 zon asé, hóraf hoiya ekzon na. To 10 zone ekzone dóille, 10 zone ekzone dóille mane ken, ekzone faribo na? No faribo. Tétolla buli añárar social mediar maze añára uggúa program gorí laikkí de, program añára start gorí, añára uggúa media club banaiyum. E program ibá hálas baade añára uggúa media club banaiyum. Media club or maze mane ken añára online táibo, ítara monitoring goribo. Ítara mane ken online ore protection hísabe, safety hísabe, hard time or maze ham gori zaibo social media t. Sair lombor óiye de iyan. Fañs lombor or maze añára, ki hoile social media r maze ere añárar koumor ehón issue ókkol beci asé. Te ehón añárar koumor maze hone leader gani gori faribo? Hone mane ken añárar koumore anjam di faribo? Añára no dir. Iyan dehái dibálla buli social, añárar media zoruri. Mediar responsibility asé. Kiyólla? Añárar koumor ham goríballa mediattú tani aní, nilai aní, aní aní koumor sámne tuli dibálla. Te étolla buli añárar koumor academician, scholar, mane intellectual person ókkol, activities goródde person ókkol, mane ken añára sai sai, sai sai, sai sai, hár uggúare mane ken weekly ók, day by day ók, mane ken dhaki dhaki, ítarare boó, tuáñra mediar sámne boó foribo, boó interview gorón foribo. Íbar elomot ki asé koumolla? Íbar elomot ki asé Arkanor zobinolla? Íbar elomot mane ki gorí faribo? Íbar zuban ki? Íbar lehaz ki? Íbar lehja ki? Íbar character ki? Íbar background ki? Ín beggín nilai loi ana foribo. To koume hoi faribo de public, añára public hoi faribo de, manúic íba beci pakka, añára koumolla to like, añára koumor ham to gorí faribo. Noóile mane ki koume basi ene leader banai no fare. Eilla gollot ói zagói. Eilla gollot añára así yó. Ei cis ín beggín mediar uggúa zimma buli onora añárattú buzón foribo. Añára mediar zimma, añárar koumore banon, añárar koumore sóiyi maze foóñson, añárar koumor leader ore añára aní don. Te sámne di óito fare mane ken, Allah taala mane ken, añára koum zatta asé, añárattú leader no táibo né, leader aibo. Añárattú leader lead gorí, leadership di no faredde, nai de, étolla buli añárar problem dinottú din increase bade decrease no. Tin social media ókkolor, media ókkolor, lekói ókkolor. Te tuáñra iyan fañs lombor hísabe mane ken añí tuáñrare añí ona routine or maze abar kessú hom boilleyó, share gorom boilleyó, hono question wagera táileyó, baade hoiyum, incállah, añár hotá eddur. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum, ji, Master Ilyas sáb, one zin niki social mediar babote hás gorí ore añárare kessú mocuwara diyó, hínore añára báiyainde beggúne amol goríyum buli acá gorír. Fúañti fúañti añárar dusra nomboror zimmadar hísabe hotábattara hoibó de, ziba niki Muhammad Amin Nadwi sáb, one añárar báiyaindor muntu kessú hotábattara hoibá buli acá gorír. Onor hañsé 5 minit thaim asé, one 5 minit anik añárar báiyaindore beci aham thaimor uore ehón one kessú hoibá buli acá gorír. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Yián ekkán beca beci cúndor mouka. Añáralla buli beca beci cúndor hotá, añárar midiyar ze báiyain ókkol asé beggúne ekku fúañti añárar mazé join goijjé, ekku fúañti beggúnor samme hotábattara hoibálla buli mouka ór. Asóle hoitó sailé midiyar ekkán beci dhoóñr part táke koumoré torokki goríbolla buli. Aijja añárar koum cótacóti bosór óti loi zulum ottásaror mazé asé. Ítarar honókkán ziníc mahfúz nái, ziyánor uore bór gorí ar ítara kissú gorí fare, dec giyé goi, nizor kalcar giyé goi, lenguej giyé goi, fottí ziníc giyé goi. Koumor bútore fanna foijjé de manúic ó beca beci hom. Toi e thaimor mazé midiyar uore beca beci uggúa zimmadari aiyé de ki, responsibility aiyé de ki, uggúa planning goríyaré step by step koumoré ki ki zinícor malumat dile, information dile, koume aste aste oinno oinno koumor dhoilla goríyaré torokki ói uore mikká uçí faribó. Hás gorí zomana ibá óilde ki informationor zomana. Information technology ó beca beci age giyé goi. Añára gura táti uddá no, bolke añára juwanti thaimor mazé foijjonto endilla báfi no fari, beggúne mili zuliyaré online hotábattara hoi faijjum. Beca beci Allah taalar lak lak cúkuriya gorón foribó. Kiyólla buli hoilé, añára uggúa beci gorib koum, añára bekkún zaiyaré ek zagar mazé mili ai no faijjum. Bout hossa fani asé, bout ziníc, passport, visar zorurot asé, ziín añára beggúnottú nái. E thaimor mazé ei midiya ibáye dhoóñr ekkán ham gorí farer. Añára aijja Zoom meeting or mazé hotábattara hoi farir. Iínoré añárattú hamot lagon foribó. Ezzone ar ezzonor hotábattara buzí lon foribó. Ar hás gorí añárar koumor bútore endilla buz don foribó de ziíne tarár bútore monor bol aiyé, Arkan hoddé yián añárar dec. Ettú añárattú gola zuri duñrai dile oinno hotá, noóile añárattú nozon goisá. Kiyólla buli hoilé yiánor mazé añárar hók asé. Hé saidoré hotábattara híinoré koumor sámme buz dibolla buli añárattú añárar nizor history, ebba asóli original history zanon zoruri. Añárar ducmon ókkole ziín niki añárar mutallek ze hotábattara hoór, híinor against e, híinor uldha ze añárar asól hotábattara ókkol asé, Arkanor mazé Islam hoóñttu óti asé de, hé zinícgán beggúnor sámme tulí dóron sa, documentary noóileyo honó honó cómor mazé endilla endilla ziníc ókkol midiyar mazé dahón sa de ki, ziyánottú koumottú buzónot aiyé, añárar cótacóti bosór foijjonto eçé glorious history asé, beci cúndoijja añárar mazi asé. Ze honó uggúa koum uçí fare de, hítara nizor fissá saiyaré. Fisóttu kessú no táile hítarar future ó kessú no táke. Furangín añára tulí dóriyaré koumor bútore monor bol añáre di no faillé, ítarar bútore complexity ai zagói. Añára ken niroc koum falla, añára ken micárir dhoilla uggúa koum, añárattú age fisé kessú nái falla. E buz híba koumor bútottu hótom goríyaré, koumor bútore endilla uggúa hóde etemadi, nizor uore nize biccác gorí fare de, héndilla kessú history koumor sámme rakón sa, híinor program banai, híinor mazé sual juab ók, yáto híin study goríyaré, fori tori koumor sámme héndilla documentary dhoilla ziníc rakón sa, ek nombor hotá yián. Dusára nombor hotá óilde ki, koumottú educated ón foribó. Añárar new generation, nuwa nosol ziín niki uçí aiyér, hítarar uzu beca beci tawajju don foribó de ki, keéne hítara fonná foriyaré uçíbo. Sirif fonná fori uçíle noóibo. Fonnar mazé bicí zoruri de ki nizor gín age foron. Étalla bóli middle class foijjonto, hom az hom primary edde middle foijjonto faille, secondary foijjonto, fuaindor bútore endilla fanná golai diya foribó, zinor mazé añárar Arkanor social science, añárar somaj, añárar rit, añárar rewayot, añára keéngorí táitam de, añárar zuban ki, añárar zubanoré hontú dóngco gorí félaiye de, añára nizor kissá kaháni ziín asé, burá buríttú ziín fúntam, íinor mazé ondilla kissá kaháni ziínor mazé añárar uore zulum ottásar óiye de, íin bekkún sámma ana foribó. Íin bekkún añárar curriculum or mazé dhála foribó. Añárar syllabus or mazé include gora foribó. Ze honó uggúa koum bontí hítarar asas óde, foundation óde iín. Zodi añára aijja 1942 or Mokka haçi foóra felai, 1978 or mazé refugee óiye de, híinor zulum ottásaror hotá foóra felai, 1991 t refugee óiye de, híinor zodi añára nozaní de óile, toi añára 2000 ótti loi cúru gorí 2017 aijja foijjonto zulum ottásar ór, íin keéngorí añára save gorí raikkúm, híinor kissá kaháni keéngorí añára fuaindóre hoiyaré ítararé mustokbalolla húciyar goijjúm. Iín bekkúnor agottú 1784 óiye, híyar uddú agottú 1404, 5, 6 mazé óiye. Aijja iínor hotá honíke fusár loi foijjonto, iín hodún ki hoór, ki fusár lor, endilla ói zaibói de, endilla obosta. Kiyá añára iín nozaní kiyá? Nozaní de añárar uggúa national syllabus nái. Añára zeén niki guñça duniyair mazé sárhar ói giyé goi, Canada óti loi, Europe óti loi, Middle East ar de Pakistan, Bangladesh, inti Far East or mazé, ze somosto dec asé, Australia, New Zealand, Japan, Malaysia wagaira. Ei to mikká añára sárhar ói giyé goi. Añára bekkúnoré zoma goríbo de añárar hotáye, añárar fonnáye. Fottí mikká zedún niki zeto kisíma iskul wagaira asé, madarasa wagaira zedún asé, refugee camp or mazé yián añárar center hísabe héçe ziín asé, héçe bútore añárattú nizor koumor syllabus iín forónnan beintaha bicí zoruri. Iín noforáile añára keéngorí nizor koumolla ham goijjúm? Aijja só dhoóñr dhoóñr leader ókkole hotábattára hoití, zeén niki añárar Dhaktor Wakaruddin asé, Allah jonnot nosib gorouk, entekal ói giyé goi. Bout kisíma question or mazé endilla endilla íbaye juab ókkol diyé de asé de ki, ziín niki hákikot loi taalluk nái, ziínor zoriya Mogor faida óde, añárar ulda nuksan ó, endilla ói zagói. Híinoré añárar midiyattú ki gorón foribó, censor goríyaré nizor koumor faida loóde endilla goríyaré yián beggúnor sámme raká foribó. Aijja yó añára, aijja foijjonto uddú añára e somosto zinícor mazé húciyar noó, añára ziníc ín nozaní, añárattú hín zanibólla ki ki gorá foredde, ín bekkún gorá foribó. Híyar baade añárar bútore tin nombóror mazé midiyar ziyán niki responsibility aiyé, híyan óiye de ki, afosor mazé añára ze tolerance zibá asé, bordac gorón, sobor gorón, ar ekzonor gán cói loón, hé ziníccúa keéngorí aibó, yían ó bicí zoruri. Ettehad ettefakor mazé yíane bicí dhoóñr part ada goré. Ei notáile añára afosor mazé milizuli nofaijjúm, hañsé boói nofaijjúm. Eçé duniyair mazé manúic fottík zone ar zonor loiyaré ekkudilla noó. Fottík zonor psychology óti loi, behavior óti loi, etiquette óti loi, character óti loi nomile. Allaye fottík zonoré alag alag banaiyé. Lekin common cause or mazé aiyaré añárattú mila foribó. Añára beggúne ki sair? Yíanor mazé añárattú mila foribó. Añára bekkúne mozlum. E zulumor hélaf añárattú tíya foribó. Yíanor mazé añárattú ezzon arzonottú mila foribó. Añárattú study gora foribó. Duniyar oinno oinno koum keéngorí duniyar mazé uiththé. Añára foóila koum noó, ziín niki ebbere añárar fisé fis nái, añárar nise nis nái, de endilla. Endilla duniyar mazé aró koum ókkol óiye de endilla añárattú history asé. Zitara nizor zinícor tháar faiyaré, study goríyaré, endilla endilla policy plan loi tamam zulumor mukabela gorí koumoré basai faijjé. Accá, onor abas bon ói giyé. Network. Mutallek beca beci zoruri tor uore more añára endilla endilla sualat añárattu basi tula foribo, study gorí, zinor zoriya añárar history, añárar glorious past zin asé, hín koumor same aní faijjum. Acá dekí añí añár message cán, añár hotá onoráre bekkúnore cúndor gorí buzái zainní buli. Ar ede hono hotábatta táile onora furai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya, ji, Amin Nadwi sáb, onor torfóttun kessú Rohingya koumor muúntu kimoti hotá ókkol házir goijjó de yíanolla. Ar añárar Rohingyar youth odda social mediar báiyaindóttu ki hamor uore diyan diya foribó, ki hamor muúntu loi za foribó, inor babote one hoiyó de yíanolla. Toi ar yíanottún añárar tesara nomboror uggúa murubbi, zibá niki Amerikattún Mister Anuar sáb, one añárar muúntu kessú Rohingya báiyaindóre hotábatta hoibá buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Rabbul Izzotor lak lak cúkuriya. Aijja sára duniyar kuna kunattu añára Rohingya báiyain ókkol, añára media loiyóre, añára social media loiyóre, ek zagar mazé dol óiyore baade, añárar koumor future olla ekkán añára báfa sinta goríballa yían mazé zoma óiye zodi yían beca beci Allar hañsé cúkuriya. Ar zedún eçé, aijja e Zoom meeting mazé zedún báiyain uiththé, media rttu, refugee camp ottu, ar politician ókkol, har organization ottu, har báiyain beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí beci mazé kessú hotá hoiyum de, beci no. Mediar babote bec oddok de añárar Mastor Iliyas London ottu adde, añárar Muhammad Amin Nadwi sábe bec oddok highlight goijjé. Hínor bútottu añí kena gorí, añárar koumottu ehón ki beci zorurot, añárar koumolla ki beci highlight gora foribó. Yián hoitam saidde ki, social media ttu hámaha ehón añárar Rohingya koumore ó jiníccánore buzái diya foribó de. Ek nombor óilde ki, añárar koumor hálot zettót mazé beci hóraf ói giyói, hínottú ítara tuáñrattú tuli ana foribó de. Ítarare hímmot no háraban, hámica tuáñra fottí háftaye faro, fottí dui din bade, tin din bade faro, buzé de, intellectual zin giya politician ókkol asé, zin elomdar ókkol asé, ítarar loiyóre hámica tuáñra Zoom meeting goríyore koumor hañsé hámica bála koumor hímmotore tuli anibálla buliyóre hámica e hotágin hoóat táa foribó. Baade hoitám sailé, añárar uorettú de beca beci dhoóñr duwa, zulum goijjé de añárar koumore. Borma adde Moge hon kisimor zulum goríyore baade añárar koumore genocide foijjonto foóñsai félaiye. Toi hítara añárar decór bútore zalai di félaiye, maijjé, zulum goijjé, zaga bodoli féler, ek zagattú ek zaga duñrai di féler, zedún asé hedún beggún hoóde aijja añctho 10-12 lak foijjonto refugee camp ot giya gorí toba toba gorí félaiye. Mogor hítara añárar meçire lizai no fare. Ze Rohingya koumor asol wotoni ziyán asé, meçi yíanore honó loi zai no fare. Incállah, héçe bútore yó hé meçire basaibálla añárar koumottú difa guruf ókkol ó asé. Toh añárattú hámica ítarallá yó dua gorá foribó, asé de guruf hínolla yó dua gorá foribó. Añárar koum honó hálotor mazé hímmot hoóde íba no háraibálla. Zendilla hálot óibo goi, héndilla hálot óttu añárar koumore hámica hóusala diyóre baade sar mobúçibálla buliyóre añárar midiya báiyaindóttu buli añí yián zanaito mone hoór. Toh arekkán óiye de ki, ehónor hálot macállah, becá beci bodoli giyói. Hon kisímor ehón Bangladecór mazé zendilla hálot bodoli giyói, héçe becót de ki tarár nozoriya añárar uore ki asé, worldor nozoriya uore ki asé, añáráre ki goittó sar, añáráttu ki zorurot óiye? Ehónor hálotor mazé añáráttu becá beci zorurot óiye de ki uggúa siyasi jomat zorurot óiye. Ibá 2024 bútore aró bout agottú óon accíl, incállah óiyo aibó, kucícot asé. Toh zeto zoldi gorí faile híba zudi ói zagói de óile, añárar koumolla zedún báiyain aijja rifuzi kemot asó, decór bútore asó, zar zar fáth loi tará tará ham gorí fare fán, añárar midiya báiyainottú yó highlight gora foribó. Toh añárattí zedún organization asé, híin loi miliyóre hoóde hoóde, añárattí boniyóre baade, ehón añárar koumoré lead goríbo de, añárar koumottú uggúa lagedde, political party lagedde híba, ehón aijjó ói no aiyé. Ói aibálla bóliyóre añárattú bicí kucícor mazé así, híba zudi ói aiyé de óile, incállah añára homor mazé 50 percent foijjonto añárar koumor siyasiré sámne nizai faijjum. Te ehón duniyar mazé só, Rohingya koumor siyasi jomat loi hotá hoibolla saile, ehón aijjó foijjonto nai. Ehón Bangladec loi hotá hoó forer. Ehón oinno koum uggúa, oinno dec ekkán añárar modot goittó sar, tohón tará zaiyóre hotá hoibó. Te héndilla uggúa jinis bicí zorurot óiye, yíanolla bóli yó, hoóde hoóde añárattí hár báiyain de, ze zentú fare hénti, añára participate goríyore baade, añárar midiyar báiyaindóttu, tuáñrattú highlight goríyore baade, híinoré maincóre ettefakot ana foribó. Ze thaimor mazé añára zeto ettefakot aiccúm, eto añárattí sámne búribar yían ekkán rasta boni zaibói. Macállah, hédinna rifuzi kemor mazé ze ettefakkán deháiye, yíanoré dekíyore añár nozoriya gán aññí hoóidde yían. Yíanoré dekíyore Mogóttu endilla ekkán Mog Bormáttu cók ói giyói de ki, dilor mazé ekkán dhor goli giyói de ki, ó, itará ede toiyar óibo, itará ede kessú goríbo. Ar ítarattú arekkán dhor ói giyói de ki, zettór mazé Bormá zettór mazé héntu zoli giyói, toi yá ítarattú de assá hára no táibo. Zodi incállah Allaye toufik dile añárar koum zodi añára zodi beggúne zodi yá asé de yáttu aró zendilla rifuzi kemor mazé ettefak gorí deháiyi, héndilla hoóde hoóde bútore zodi añára ettefak gorí zodi miliyóre dehái de óile, incállah añárar hók honódin hítara no diyóre tái no faribó. Añárar hókore hoóde hoóde incállah añárattú luwa foribó, añárar hókore añárattú keéngorí luwa foribó yían. Toi añárattú hámica media through loiyóre yó, añárattú highlight goríyore añárar koumoré ettefakor uzu zaibálla bóli hámica añárattú kucícor mazé táka foribó bóli añár hotár baikká mazé rakí, zodi sármir honókkán cúwa zuwa táile, añárar báiyainde, media báiyainde zanai di, hús gorí faribá. Toi añár hotár eddúr rakí. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cúkuriya, Mistar Anuar sábor. Toi one ettefakiyotor babote ar añárar ziín niki báiyain asé, eçé bout lamba list ammar asé, onora báiyain beggúne hotábattara hoibó. Toi ekzon fore ekzon, ekzon endilla aforde onora báiyain sobor goríba buli acá gorí. Toi añárar mastor Anuar sábe añárar báiyaindóre buzái diyé de híanoré beca beci cúkuriya, onora hé mutabek amol goríba buli acá gorí. Baade añárattún zibá niki muntu aibó de zibá speaker óibo de Daktor Mamun Rashid, kemottún hás goríyore ehón ziyán niki meeting or floor asé, onor one añáráre kessú báiyaindóre hoi aibá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Macállah, añárar murubbi ókkole beci cúndor gorí añára beggúnore buzíbar bangire hotá tará hoi giyé goi. Era asé de beggún añárar senior murubbi ókkol. Tarár muntu ehón añárattú hotá no aiyér baade yó añáráre hoibálla hoór hísabe kessú no kessú hámaha hoibálla kessú. Toi ere to beci rokom hotá de beggúne hoi giyé. Ehón añárattún guzori giyé de ami inore afsus gorí gorí ar honó mumkin giya goille ham no óibo. Ehón mumkin añára ze zeddur ziyántu fari, yántu beggúne ettefakor sáte Mumkin ziyántu fari, yántu goríbolla cesta goijjum, incállah. Toi ere añára aziya ibá giya goijjí de hás gorí, añárar ere kemon mare zibá meeting óiyo, ettefaki babote. Ibá babote kessú hotábattá hoibo, incállah, añárar murubbi ókkole. Yar fore zaiyare, dusra nombor mare zaiyare, Arkanot mare añárattún social mediar platform loi añárattún ki gora foribo hoódde jinis, iyanor fore yó hotábattá kessú hoibo añárar murubbi ókkole. Yar fore tesara nombor mare zaiyare hoibo de, añárattún zin guzori giyé de somot mare ere ekkán statement ziyán baire giya, statement iyanor babote kessú hotábattá hoibo. Tóile, foila first añárattún hotá hoibálla añárar murubbi ókkol aiccé de ere bútottún UK ttú añárar mastor Ilyas sáfore añára ziyán statement or babote hotá hoibálla hoiyum, yián foila sáf añárar mastor sáf hoibo buli acá ummid gorir. Beci hom somoi loi añárare buzái diba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, beca beci cúkuriya. Te hás gorí mastor Ilyas sáfore onore ziyán niki statement niyalaiyó, yiánor babote kessú hoibálla daktar sáfe onore hoiyó. Toi one yiánor babote añárar báiyaindóre kessú buzái do na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar báiyain, murubbi ókkol, statement ekkán niyala giyé, 30 tarík date, aijja ben, aij niyala giyé deri. Tarár ere date emon niyala giyé. Toi yián niyala giyé de, the Rohingya National Union, zibá niki asé ibá, 47 organization ibá, mane ki founding goijjé de ibá, honikka no, ibá fura koumor. Te ibár torfóttu mane ki murubbi ókkol mane ki beggúnore request goijjé de ki 28, sorry, 23 December 2024 mazé ekkán añárar Rohingyar activities organization mili, 28 organization mili ekkán joint statement niyala giyé. Joint statement yián nai de four page asé. Te first page ot, first page or foila subject óiye de Arkan, Mog bagire hókumot banaibálla buli hoiyéne subject likké. Baade lamat aiccé, oinno oinno hotá ókkol likké, mane ki añára hár koume hókumotor mazé participate gorí farben, equal right faben, peace and unity óben, sámme mane ki añára luskán ói dilla no óben, iín tin bout likké. Baade second page ot, second page, second paragraph, by name no leké, indirectly, ziín niki ehón oi ibáre indirectly lekké. Lekké de ki lekké de? Mane ki Arkan Army re hoódde ri. Hoódde e bútore asé de átiyar dóri iín añárar public support no, iín añárar koume yó support no goré, añára yó support no gorí. Mane, toi duiyán cis beci bura óiye. Ek lombor, Arkan Army, Arkan Army mane ken aijjó announce no goré de añára Arkan loi félaiyi. Añára Arkan mazé government banaiyum, no banaiyi. Ek lomborot. Dui lomboror mazé ar geographically India asé, Arkan Army re sáñt der. China asé, fucá der. Baade mane ken indi Bangladesh asé, baade mane ken indi Thailand, Indonesia, Malaysia, ine ASEAN country 10cán asé. Ítara, ar mane Borma bútore yó házaro group asé. Átiyar dóri ze group asé, ene individual group asé, baade PDF ókkol asé, baade ítarar ethnic minority group ókkol asé, átiyar dóri. Abar mane ken Arkan Armyr fúañti tinnúa tara Yi Nong Tong Yong buli hoiyé na mane ken uggúa tará agreement gorí laikké de illa tinnúa Arkanor maze dole tinnúa group asé, tinnúa group asé. Honó zonottú mani ken Arkan Army re illa ekkán message no de de, ar no fúni, statement no dekí, Arkan Army re sabaci diye, Arkan Army re welcome gorer, Arkan Army re support gorer, tuáñra government banao, añára sáñt dim, añára support dim. Honó mani ken oinno bát yó no gore, bútor yó no gore. Lekin añárar ducmone ze uggúa niki, mani ken añárare marer, fottín marer, fottín añára morir. Baade añára kúdu mani ken zaiyéne mani ken añárar kissú activities goríye mani ken 28 organization miliyéne statement ekkán nilai de, tuáñra zoldi government banao, añára yó sáñt así, añára yó laikkó. Yián lowa zada hotá, naki yián mani ken politically statement, na mani ken yián activities gore diya ókkolor level or statement. Yián to bilkul mani ken lowa no zade hotá, ar mani koume yó loi no faribó de hotá. Añára eilla ki hoitam? Añára hom né? Allaye añárare hom banaiyé né? Añára insán no né? Ze insánor gairot furai diye nizere nize, ei insán insánor levelot no táke. Añárattú gairot nai né? Añárare mari duraiye, añára zaiyéne mari loiyum. Ar bái moijjé de, ar bái asé no né? Ar bái moijjé de, ar babar bái asé no né? Hotá asé de eilla. Lekin afsus, mani ken eilla gorí statement nilon. Te yián ekkán mani ken Mogolla buli boro ekkán átiyar boni táke. Étolla buli statement ekkán dubara yiánor fise nilon foijjé. Kiyólla, átiyar hoile yián añí ekka gorí short to the point hoi di. Arkan Army agor zodi mani ken Arkanor government banaiyé mang hoile, ítara international levelor maze mani ham goribo. Ham ehóno gorer no gorer de no. Te baade international levelot mani localot fusár loile, mani tuáñra to mani majority de sóiyi, second majority to mani Rohingya asé eçe. Ítarar opinion ki? Ítara recognize gorer né tuáñrare? Tuáñra support gorer né? Ítarar loi né tuáñra participate goriba né? Eng hoile zodi ítara to, of course, why not? Añára tun announce no goribar age ítara añárare choose gorer, añárare advice gorer, idea der, ítara iya saya. 28 organization, mani ken ítara koumolla ham gorer de, baade mani ken ítara añárar tin zonor namo diye, organization founder ókkol asé de, tin zonor namo diye. Toi inshallah mani ken ei yián cancel ói giyé goi. Yián cancel gorí diye. Ar yiánor maze kissú hotá yó hoiye tarare. Hoiye de mani ken no buzile yián no goríballa. Ar mani ken koumor mandate no faiye na, ettór decision yián, ettór mani ken hotá yián, ettór statement yián ekkán kafer, ki hoile añárar ducmonore hotá yián lekóno no za, hoóno no za. Eilla hoi. Accá. Toi dui, baade yián baade, baade goto bar mani ki 25 December 2024 maze ziba niki gathering óiye, añárar Rohingyar army sairgó group e. Toi beci successfully mani ken añára hóbor fúnir, mani ki beggúne razi óiye, beggúne unity óiye, beggúne peaceful gorí, beggúne mani ki sámne diyo continue gorí, tara discuss gorí, mani ki zeilla ham gorí farilla añára ham gorí zaiyum eng hoiyé na mani ken, fúnni di yiánor maze, hóbor yiánor uore mani ki kúci lagge ar kúci zahir goijje yiánor maze. Itarare warmly welcome di kúci zahir goijje. Statement óiye de yián edduri. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallah khair. Añárar mastor Ilyas sábore UK ttún beci beci cukuriya, onora añárare buzi fare de endilla gorí buzai diyo de yíanolla. Toi añárar ejendar baade yó eçé añárattú aró kessú not goijjá jinis asé. Añárar ziín kimoti murubbi ókkol asé, step by step ezzon ezzon beggín ekka online ot tákibolla cesta goríyum. Añí incállah beggín eggín ezzon ezzon not gorí dhaki aiccúm. Hás gorí ehón añí floor diyum de Amerikattú añárar mastor, añárar senior brother, mastor N Aziz bin Sultan. Añár báiyottún añí añáráre hoibálla hoiyúm de, midiya hoóde ibá ki, midiyattú ki gorón sa? Midiyar mazé ki power asé? Midiyaye koumoré ki faida gorí? Yiánor babote añárar báiyoré añára kessú hotá hoibálla bóli, añárar muúntu aibálla dhakir, aibó bóli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Toi alhamdulillah, aijja meeting ibálla bóli añí specially time loiyí. Toi onotara invite goijjó de yíanolla añárar team or group member beggúnore añí beca beci cúkuriya. Toi alhamdulillah, toi añára ze durot así, e durot beggúne cúk cánti táibolla Allaye toufik douk. Toi añára fikir, zikir, amol, inore hámica taza rakíbolla Allah subhanahu wa taala toufik douk. Toi zenan de Doctor Rashide hoiye midiyar babode ekkán, toi zen Mastor Ilyas sábe hodin muacara loigiye, toi Mastor Anware hodin muacara loigiye, ar Saudi Arab ot zenan uggwá murubbi hoiye, toi ladli beggún fúinni. Toi midiya hoóde yián duniyaware ekkán part, yián beci strong part. Toi hár decór mazé midiyar hoóde ibe hár decór mazé hár koumottú beci asé. Zen CNN, BBC, VOA, ín bout bosór tará midiya loi toiyar óiye dec. Toi midiyaye black and white ó gorí fare, white and black ó gorí fare. Uggwá insanore gom ó gorí fare, hóraf ó gorí fare. Uggwá insanore tulí ó fare, lamai ó fare. Toi midiyar power hoóde ibe uggwá decór minister ttu boro power. Toi lekin midiyare zodi sóiyi gorí zodi use goille tuñí benefit faiba, faida faiba. Zodi sóiyi gorí zodi use no goille tuñí midiyar hoóde yián beggúnor giya faibo de. Golot, hotá dá golot, añárar zen añárar hodin social media mazé, TikTok mazé, Facebook mazé, YouTube mazé asé, golot estemal gore. Toi golot óile golot mazé zaibo. Toi etolla midiyar powerful hoóde beci zorurot. Kiyólla midiyar babode añí tura knowledge asé de ki, zen RBCN uggwá toiyar goijjé de ottót mazé añí hámica sáti accílam. Toi ibar babode añí ekkán tura, añáttu tura knowledge asé. Toi midiya hoóde endilla. Aijja de añáratte uggwá koumor uggwá midiya aijja boni no fari. Zen no boni yó, ín beggún ze ziyán gore beggún endilla gore mari giyé goi. Ok, yián de onotara buzi fariba. Toi midiyare sóiyi goríballa hore giyé goi. Toi midiyare sóiyi zodi estemal goille sóiyi powerful strong óibo, zodi golot estemal goille golot mazé zaibo. Yián ekkán part. Toi añára dida aijja midiyar hono aijja kessú nai, uá zin toiyar goijjé ítarare ehón ódode maincé support no goríyore giya goríyore ya ze gore tará yó professional gore de ínore stop gorí felle, professional no gore de ín yala YouTube, Facebook, TikTok ínor mazé soler uá. Accá, yián ekkán part. Toi Mastor Ilyas sábe uán hoiyé de ki, giya zenno Bangladecor uggwá unity hoiyóre uggwá abas diye. Yián beci cúndor óiye. Añí moroiya mori giyé, Allah le jonnotot dair goró, Molana Hani sáb loi añí no moitte hodin hotá hoilam. Toi tuñí ere kemon asó? Zin moloi ókkol asé, zin giya ókkol asé, añára unity goríyore uggwá hoibálla, beggúnore announce goríbálla jihador babode, yián Molana Hani sábore añí ebbar hoilam, ibe zinda táite. Toi ibe de duniyat giyé goi, toi ibe hotá gán yián zinda roiyé. Toi Arkan giya Ilyas báiye hoiyé de ki, estemal babode Moge uin goríbo, in goríbo. Aijja añára koumottú ekkán báfa foribó de ki, Bormar mazé thaim bi selegu asé, sóidduán asé. Háñttan óile de pine, háñttan óile de thaim. Toi Bormar mazé átiyar dóre de guruf no táile ekkuri sóuwa átiyar dóre de guruf ókkol asé. So, aijja Moge mone óile 14 wán state loi felok, mone óile Chowkiyure aikka fore do felok, Loi feli baade ítara kamiyati rasta no foóñsibó. Yían añí guarantee gorí di hoói, añár nozoror mazé. Kiyólla hoilé, Moge zudi Yakkain kinire thík thák goríyore, Yakkain nainge zudi tuthong goríbolla óile, yían honódin mumkin mare no aibó. Ítara aijja mari loi faijjé de yían, añáráre uggúa namuna añárattú loó foribó. Ítara keéngorí mari loi faijjé yíanoré añárattú nozor rakíyore namuna loó foribó. Toi ítara yó honó mariyóre bekkún goiyóre añára títán Yakkain nainge, Yakkain nainge do bandíbolla yíano honódin no óibo. Kiyólla hoilé ítar uore Sik Kaunsil uggúa asé. Ítara yó cóñ pei no goríbo. Ek. Ar uggúa asé de ki NUG. NUG uggúa asé de ki, NUG yó sai táke de ki hone ki goré no goré, ítara yó uggúa government. Decót zudi ózode asé zudi kúlang kalang óile, tara yó government uggúa toiyar óibolla NUG banai raikké. Ítara yó Yakkain dine títán gorí no dibo. Dui lombor. Toi tin lombor óilo de ki, Rohingya yó honó hom no tárer. Ehón Rohingya ye ar zone zudi gorí gele, goille hoilé tará yó Rohingya ye goittó no dibo. Ehón Anwar sábe ekkán hotá hoiyé de yían right. Añára gór fúrai di hoilé, manúic dúnai di hoilé giya de. Lekin de zobin de roi giyói. Moidan de loi giyói. Toi moidan mara hudi manúic asé de ínoré añárattú sáti dibar beci zorurot óiye. Moge mari loi zoggói, Moge giya gorí loi zoggói. Lekin añárattú wabes keéngorí loibo de yían añárattú ek lombor point mara añárattú báfa foribó de. Toi ek lombor point mara añárattú báfa foribó de ki, ziín añárar asé, taráre añárattú sáti dibar beci zorurot. Toi gelle háile añára uggúa ere añára zenne tin sair zon uggúa añára así, añára beci zobozdar gorí uggúa suine goijjé. Toi suine goijjé de ere tuáñrare ekkán hoi, añárar uggúa zenne zama asé, íte kessú invite goríbolla, advance goríbolla íte kessú añáre hoiyé. Toi íte doctor PhD foijjé, tar bade hode ham yíanoré endilla goille, endilla beci zorurot, endilla saman zorurot, endilla budget zorurot, endilla kiyar zorurot. Tar bade na hode yíanoré hode alada gorí hode mari kobso gorí fare, íte hodin kessú yíanor right bazi sai. Toi hoito saidde ki, ehón añára Bangladecót ziín ehón Saudi Arab asé, manúic wabes aiyóre jihad goríbolla, Pakistanot asé, India asé, ínor entezar bade ehón leci Bangladecót asé de ínore añárattú beci zorurot. Toi añí ekkán inda hoito saidde ki, añára teamor member bekkúnore añí uggúa hoito saidde ki, añáttu endilla ekkán goittó mon de ki, Bangladecót ze manúic dorot táiye, ze manúic duk faiye, ze manúic zohóm faiye, e manúicoré añárattú zorurot, ek lombor. Toi dui lombor óilde ki, ziín Bangladecór mare kemor bútore asé, 5D faiye, 6D faiye, 4D faiye, fuain ínoré hodin zorurot. Toi ínoré zudi añára zudi motivation goille, ítararé zudi añára giya motivation gorí, ítararé zudi añára team work gorí óile, añára kessú hásil gorí faijjum. Kiyólla ziín ze zaga dorot óiye, e zaga wabes goríbolla añárattú beci zorurot. Ehón diplomacy loi añára decóre añára honódin loi no faijjum, dialogue loi honódin loi no faijjum. Añárattú ehón uggúa last point be, añárattú mariyóre nizor hókore nize loó foribó. Córof eddur be. Kiyólla hoilé, history gán mare zudi Bangladecór refugee camp mare zudi ration háiyore hát bukot diyóre gúm zai táile, zen 1988 mare giyói de. Halo, abas fúna zar né? Ji, onor tin nukta line disturb gorer de holla ya. Toi giya, ere ain no. Fúna ayo. Ok. Yala aiyér né? Ji, ji. Ok. Toi Hoito zaite ki ehón 1970 extra refugee hote iba azi giyé goi. Bangladecótti azi giyé goi. Hodin Pakistanot goille goi, hodin Saudi Arab goille goi. Toi azi giyé goi. Yala 92 refugee asé de. Ino လေးပုံပုံ တစ်ပုံ we asé de. သုံးပုံ azi zar goi. Deri óite óite yala Bangladecót 92 óile ehón 33 bosór óiye. Hodin Thailand goille goi, hodin Malaysia goille goi, hodin Saudi Arab goille goi, hodin Pakistan goille goi, 93 လေးပုံတစ်ပုံ we asé de. So, toi endilla gorí táile añára 2012, 2017, ehón 2024, toi ín hótom ói zaibo ese ese. Toi ehón añárattú gora foredde ki, añárar team ot zodi añárar te, añáttu hodin alada hodin team or babote uggwá experience asé, osó zodi goille añárattú hámaha ze zagat dorot óiye, ze zagat mair háiye, e zagar mare añárattú lobby gora foribo, uggwá team bana foribo. Zaiyóre maincóre hósala diya foribo. Zin dhahe asé, ar loi doggu, asan sate zai fare de ín. Hoto da Pakistanot asé, ítara zaite ekkán muckil. Ítarar giya document nai. Saudi Arab asé de ítarar yó document nai. Toi zai farlam ósi. Zin añára Bangladecót mare asé, tará loi añárattú lama foribo. Toi yián hoitó sairó. Kiyólla ere añára ehón zodi goille hamore honnán zorurot, honnán añárattú zorurot gora foribo, first step, second step, third step, endilla gorí añárattú gora foribo. Ehón añárattú unti ekkán loi, inti ekkán loi, inti ekkán loi ham goille añára ham íba honodin complete ói no aibo. Toi yala añárattú ki gora foribo de, añárar team ottú, añárar organization ottú, añárar political party ottú ki gora foribo de yiánore ze goribo tare zimmodari diya foribo, zimmodari diyore zimmodari adai gore ne yián sa foribo. Ehón añára meeting goijjí, meeting gori bade añára mukammol closing gora foribo. Closing mare zodi next meeting mare añára ki ki gori faijjí, dui háfta mare tui ki gori faijjós, añí ki gori faijjí, A ye ki goijjé, B ye ki goijjé, C ye ki goijjé hoiyóre añárattú yiánore amta hásiri diya foribo. Toi añára endilla hásiri dibolla toiyar ó foribo. Toi añára Zoom meeting gorí hotá hoir, zodi last decision zodi no táile, añárattú ham goríbolla hodin part ókkol homi zaiboi. Aijja one tará só, hár decór manúic bidec zai, Europe zai, American zai, struggle gorí fucá hama. Hoto de India, Pakistan, Bangladesh, Bangladesh beggún. Ítarattú uggwá last destination hode asé. Ereyó hama, ereyó fore, decóre unnoti gore, decór gór duaiyó de. Toi añára Rohingya ókkol aijja bidecót Saudi Arab mare sobse deri óiye de manúic ókkol. Añí Saudi Arab giyé de hoto 8 bosór óiye, 50 bosór óiye, 40 bosór óiye, Pakistanot así. Toi ítara ere zindigi gorí ere foiñsá dóri ki, lekin ítara nizere nize develop gorí no fare, ar nizer decór mare develop gorí no fare. Kiyólla ekkán destination nai de tálla. Last destination yián nai. Toi étalla buli añára zodi mone óile cúro ham goró, mone óile boro ham goró, discipline, sikan sinninne lokson gora foribo añárattú. Toi bade añára zodi meeting goille, añárattú last mare uggwá point táka foribo de ki, añára meeting mare yián ki, hattú hoddúr faida óiye, hattú hoddúr knowledge nille, har zimmodari hondilla, ar uggwá meeting mare yián añárattú announce gora foribo. Aijja ham yián hono añárar ezonor ham no, yián fura koumor ham. Bekkúnottú zimmodari asé. Toi zendilla zimmodari asé, endilla zimmodari nifa hode yián tawon yumune tawon cebamu hode yián beci zoruri. Toi yián hoitó saiwa. Toi añárattú ehón diyan part óilde, ekkán óilde añára keéngorí wabes loi faijjum. Ar dusra óilde ki mediare keéngorí yián añára knowledge di faijjum, keéngorí hoi faijjum. Lekin mediare de ehón zennúa mediar maincé social media use gore, honikare honika stop gorí no faribo. Ze zendilla mone hoó endilla hoi zagói wa. Toi yiánore stop goríla nofaribó de yían mui hoi faron de ki, midiya zattar lain loi titi gorér uá. Toi lekin añárattú gorá foribó de ki, midiya añára gom man goille yíanoré añára barbar mone hoile download goró, mone hoile giya subscribe goró, mone hoile send goró, yían bála asé. Lekin hodin golot ínoré ze zoddur fai eddur mare giya gorí felo, delete gorí felo, block gorí felo. Kiyólla ar zone añárar koumor buragín no sór. Toi aññí yían hoitó sairó. Toi aññí yían hoiyí de yían añára ar hotá hoiyí de yían añára honó zodi añára team member ottú zodi añára sual zuab gorá foille yó, incállah gorí faribá. Toi aññí bekkúnoré beca beci cúkuriya. Toi añáre mouka diyó de yíanolla, incállah sar meyó añára team ore cúndor gorí gorí zaibolla, incállah umid acá asé. Toi Arkan diner din añára Rohingya faibo de yían, aññí yó acá umid gorí, kiyólla duniyar mare bout refugee asé. Añára refugee de asé, lekin duniyar mare aró añárattú ore zobosta duk fadde manúic ókkol aró asé. Toi asé de yíanoré añárattú zaiyóre nise uzu zaiyóre añárar ódode Bangladecor kemot zaiyóre añárattú tarare añárattú toiyar gorá foribó. Zedún toiyar gorí no fare, añára etodin Arkanor nizor hókore nize mari zedún no fare, etodin añára honodin nizor hók óde no faiyum. Añára honíkkare acá gorí no faijjum. Amerikanore acá gorí no faijjum, NATO re yó acá gorí no faijjum, Europe ore acá gorí no faijjum. Kiyólla Amerikane NATO gole de hóde benefit táile ítara team foóñsa de. Benefit zodi no táile team honodin no foóñsaibo ítara. Toi yían onotara buzí faijjó buli acá gorí, toi añár torfóttu eddur. Toi kessú zodi añár loi zodi sual zuab goille, incállah gorí faribá, incállah aññí online mare así. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ji. Mashallah, añárar senior brother Mastor Nazir sábor beci cúkuriya, one añárar beci asanor sáte buzí farar gorí buzái diyon. Toi hás gorí ehón yián to aññí diyan ekkán hotá hoór de, añárar Mastor Ayub sáb 3 nombor agenda loiyóre kessú hotá hoibá. One añárar mitinor kessú hotáre yó note goríba, ar uggwá añárar Mastor Shorif bái. Mitinor mare ziín eçé hotá tará hoibó, ze honó uggwá bái ende añárar Mastor Shorif bái yó faille kessú note gorí rakí faille bála óibo. Toi onora fúnodde ottór mare faille kessú yián ekká meherbani goijjón. Ehón añára floor diyum de añárar Mastor Ayub sáb, Malaysia ttu falla añár bái. Faille añáráre kessú one 3 nombor agenda ttu hoi baade yó one ar kessú ki highlight goijjó, yián kessú añárar hoi aibá buli acá gorir. Yar fore añárar bái ain beggín online or mare tákibolla cesta goijjum, añára foila 55 zon accílam, ehón 42 zon ói giyói, 46 zon ói giyói. Beggín cesta goijjum incállah, koumolla beggínottú kurbani diya foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora beggún gom asó buli acá gorir. Onora nizor nizor ham ókkol kurbani di, nizor koumor hátire Allar waste cómore kurbani diyóre ekkán zagar mazé joma óiye de yíanor mazé lak lak cúkuriya. Hás gorí aijjar meeting ot raká giyé de onora beggúne zano, sairgán agenda r uore. Fir añí kessú media r ethic no óileyo, kintu zun niki añára cun gorí aiyír field or mazé ar camp or mazé, iín kessú onora YouTuber bái ar Facebook page lekédde, itaráre kessú hoitó mone hoór. Main gorí media hoóde íba ekkán nation olla beci zorurot, eggúa pillar or bútottún. Zettór mazé pillar or bútottún dec ekkánor administration, parliament, judiciary, social, economic, iín beggúnor dase, media ye ki goré dé, torki dé, luksan foóñsa de. Etolla buli añárar íba etto no óileyo, kintu añárar nize cóñço no buzíyore, añárar gó, añárar nizor koumolla, eggúa nation or view hísabe fottí ekzone ham gorí zaiyum, ar añára nation ekkán banaiyum de, añárar fuain dólla, añárar future or mazé ham, añára ekkán nation wala manúic boinnum de, nizor dile rakíyore ham goríba buli acá gorír. Te ek nombor or mazé mottú hotá hoitó mone hoódde, onora zedúkkun YouTuber bái ain asó, media, social media solor area. Toi Zenne niki referendum maincé fottíek zonor dilor mazé, Rohingya hoóde dile, ítarar dilor mazé e hotágan zomai fara foribó. Añára Mogor fúañti táki yano, Bormar fúañti táki yano, dunú añárar ducmon. Zetedin foijjonto añára dec no fai, etedin añára dec loiyum, loiyum de hotá yián, onorattún, media olattún asé, foóñsa foribó, fottíek zon pablikor mazé. Dusra nombor hotá óilde, zeduggún niki añárar uore Moge, Bormaye zulum goijjé, e cizgín añárattún media olattún ar media through ze hono lead gorídde organization ók, añárattún ibáre uggúa file banai rakón sa, kiyólla hoódde óile human right ar endilla dhoóñr dhoóñr organization ókkole añárattú zodi accurate data mage dóile añára di no fari. Tuwa foredde tunor mazé ekzonor bafor nam hoi no faille, ekzonor giyanor nam hoi no fari. Toi iín beggín collect goitte asan óde media through. Tesara nombor hotá óilde propaganda. Propaganda hoóde yián onora só, aijja Mogottú media asé de re, ítara Arkanor bútore ekzonó moijjé hoiyóre honodin no leké. Ítara moijjé noóileyo, dui din age Turaingor mazé Arkan Army moilleyo, hoóde Sedena one time miyala fuain ókkol moijjé hoiyóre goruwa. Toi yián hoitó saidde propaganda nizor koumolla no, Mogolla buli zaiyóre, propagandar dase branch ókkol beci tákileyó, añára tinnó part or mazé, main tinnó mazé zaiyum. Black propaganda, green propaganda, white propaganda. White propaganda zennó asé íba koumolla goijjum. Zennó niki giya asé, green propaganda asé, íba oinno kiyólla goijjum, kintu black propaganda gora forok, green propaganda gora forok, Mogolla añárattú gori zaiyum. Toi propaganda goijjum de goijjum, sáñte sáñte Mogor media ókkolor mazé añárattún analyze gora foribó de kiyén hoódde óile, ítara añárar babute leikké de re, añára comment ki diyum, share goijjum, ar ítara zodi añárar ulta leikké de óile report mariyum, beggúne miliyóre. Iín ek mocorar sáñte ówa foribó. Facebook ók, añárar ulta lekíle yíanore comment maitte maitte dase añára ki gorí felaiyum, giya zaito no diyum. Tóile yían añára success or mazé zaika no farir hoódde óile, añára edin eggúa Twitter group dekí añárar báiyain beci active gorí goijjé, kintu tará nizor self interest olla buli follower, like, share goríbolla, comment ekkán lekí de, yáto ekkán dui tin cór olla post leké, post yíanore share goríbolla ítara hoó. Interest yá dur. Nizor koumor interest ó no, Allar waste ó no, toi endilla dehá giyé, kintu ki endilla no goríyore, propaganda yíanor mazé añára Mogor against or mazé zaiyóre, añára zen niki camp or mazé unity óiye de, unity ba field ot keéngorí estemal goijjum. Yar fore zaiyóre cóta nombor or mazé zun niki añárar freedom fighter asé, ere onora báiyain beci sá báiyain de, kissú beci beci golti goródde, añí yíanore highlight goijjum. Ki highlight gorír hoódde, highlight goittó mone hoór hoódde óile, ere añárar báiyain de, onora egana óibo, yáto ba bái óibo. Kúci gorí eggúa laçí dóriyoré fothú maijjé. Fothú gán de asé onora social media t tulór. Ar record goijjó, record gín de asé WhatsApp or mazé, Telegram or mazé circulated gorór. E cis inor zoriya ítarar loi tuáñrar bútoror hotá hoiyó de, añárar báiyaindor location, añárar báiyaindor sóru samana, e cis in de beggún baire loi zargói, ducmone de asé data collect goitte beci asan ói zargói. E cis inor zoriya beci beci luksan óiye añárar báiyaindor uore. Sar mendilla yíanore no goríle betor óibo. Kiyólla hoódde óile, Moge ettór háte zuraiyé de, edún edún manúic óiye de. Ítara honódin social media r mazé añí zuraiyí, eén goijjí, eén goijjí, honódin no dehá. Tóile nizore nize añára buzí saiyum de, cis in añára gorír de, añára kessú follower baraibálla, yáto ba añí tottú ar añí age fari, eén hoiyóre giya goríbolla, e cis gán goríbolla, meherbani gorí inottún avoid goille betor óibo. Yáni re, toi yar fore zaiyóre, ar zeno niki unity asé, unity ibare de asé, ki añárar media through de asé, hámaha ki goríbolla, aníbolla, fottí din de asé, kessú speech, unity ó den dile hotá, koum separate no den dile hotá re de asé ki goríbo. Hobo buli añí aca gorir. Ar hotáttu zodi onora dilot bezar tá dóile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallah khair. Aijja beci cukuriya añárar masafore, masafe añárare beci dami hotá ókkol hoiye, hás gorí añárar midiyar bái, entu tokkini gorí huciyari sáte jinis note gorí rakón sa. Te ehón añárar meeting ot mar házir asé de, kemottún añárar Mastor Shokot bái, one añárar kemor situation loi kessú añárar murubbi ókkolor miyontún kessú information ókkol hoiba buli acá ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mashallah, beca beci manúic ókkol, bo sine sin moc ókkol odda sáde aziya camil óiye, dahá zar beci kúci lager. Te zeén niki sáde añárar koumor mustakbalor mazé, koumor otór mustakbalor mazé, kimoti cómore sáde kurbani diyar sáde házir ói ekká discussion aiccí de yián beca beci cúkuriya. Allah taala beggúnor moksodor mazé kamil borkot douk. Tóile ekla hoitam saidde, añárattú hoile hoda kemor halotor fua fore de eriya. Oinno part to zikka ikka asé, añára to ek decóttu ek zagattú ek zagar mazé sáde añára basi furi aiccí manúic kemot ehón terfalor tole sáde roiyí. Táikki aijja 8 bosór foijjonto. Tóile añárar sáde e moc inor future. Toi hás gorí ziín Bormattú aiccí hín to bicí deri no táibo, fúrai zaibó goi. Toi eçé hodún ar kessú gura gara fuain accíl hín táibo, baadottún, forottún eçé kessú ór. Hín táibo, eéne zaite zaite sáde ar sáde ebáfe táile to añárar beggún sáde fúrai zaibó goi. Ar yar agottú ziín niki 92ot mazé accíl de hítarar fuain sáin de añára Arkanore no hoó, hítara añára Bangladeci yián hoó. Te hítara no sine. Ofuttine tu hoçiyar hoó de añára Bangladecor refugee camp ot hoó de eriya. Ar hítara Rohingya no kuala, Bangali kuala, ba añára e decor hoó de hítara ki, hítara hon hoçiyar, tarar baf ar de maye zane de eri, hítara hoçiyar de yián, hoin de ki zane ne. Tiyá yó añára kinor sáde generation sáde forottú zai aró asé 10-15 bosór dui tair dui tekile. Ziín zanot gar moói sáde sáde dai zaibo goi, hín no táibo ar. Tóile ar baki gine sáde añára yó Bangladecor hobo diri, híndurot moói bái. Toi aste aste híndurot zai goi dekile ar sáde añára Arkan ar de Rohingya basi tar neya. Bana dece bidece hodún sáde foóñsi goi Yurupot Turupot. Toi hítara guziri guziri Rohingya bóli hoilé yó. Toi hítara honó hesab inor ahate ahase uddar nai de manúic. Hoilé yó hín ki efek óibo na ar, hás gorí sáde hámoke Bormat ar de, Arkanot ar de, Bangladecot asé moói hín táile na. Ekkán hotá. Toi Rohingya basi tar de ya. Tóile hé silsilar mazé añára zettór mazé bere miyó tún uza goi de héndilla halotor mazé óiye. Tóile ehón to añára ebbere las, ebbere debalat foóñsi ói. Ar de honó añárattún dur zaibálla nai. Ekkán cúrot cúrot mesal dito hoilé de uggúa maincóre zodi uggúa fol kuñre lora dito gele, fol kuñrore sáde moói íba dhoraibo hámoke duñr de. Mogor muúntu zodi héndilla dhebal fori zai goi de rasta no táke, ottót fori zaile goi homos kom kessú no, homos kom sáde ar thengor center, thengor sáde center ók, hosa haim ók, honó ekkán loi zodi himmot gorí háir ibá de ar mottá honómika zaibar nai, uggúa mari som bóli tíya dito gele mogor fol kuñre zai goi, hotá hén asé. Te yá zettór mazé añárattú honókka solibálla firibálla nai, honókka dáibolla ar fon nai. Ar añára Bangladecor refugee camp ottún ehón todde añára híyantu oinno mikká sáde rasta faiyum. Camp ottú udda sáde añára monsa mak nela gola gorí no farir, zendilla sáde añára ehón endilla control or mazé así. Toi yá yó no maille hoó de mariyum, yá de hámaká maribar thaim aiccí. Toi yá no maille de honó ar honó rasta no táibo. Ela mara foille sáde añára keéngorí mariyum. Maribálla añárattú ability to nai de, thík asé. Toi añárar koum ó sáde horor abad dilla zora zora. Toi ezzon loi ezzon sáde boniyot nai. Ehón ek górot fañssúa fua asé, fañssúa fua boniyot nai. Ekkán malda mazé 10 murubbi asé, 10 murubbi boniyot nai. Honikor hotá honike no mane. Héndilla halotot fori giyé goi. Keén goittám? Ela yiánore sáde ezzone ezzon hoi aró zade fari, fari de hotá héndilla halot nai. Toi zar zar boi tattú buzíbar lá buli beci zorurot óiye de. Mogor buzái no farir héndilla óiye. Baade yó kucíc to Allaye zari raikké, gom gorouk, hóraf gorouk, homos kom sáde silsila gán zari asé. Toi hé mutalek añára yó hotá híyanor zendilla onora báfi aiyór, añára yó endilla báfi diriya. Muúntu ehón añára hon báfe sáde añára koumor mustakbal mazé baade ki nam hoó, añára foóñsi faijjum. Ar sáde añárar fusti zeén dóri new generation ókkolore keéngorí añára sáde itihas sáde cíkai di faijjum. Tóile baade añárattú ehón zaite ki ki lager, ki requirement ki ki lager. Te iínore keéngorí sáde añára fulfill goríyum. Tóile baade añára ehón Bangladecór zobinor mazé así, Bangladecór sorkarot zobinot así hísabe Bangladecór part sáde foila cúrur mazé Bangladecór loi añárattú mani compromise gorá foribó de yián beci zoruri. Te ehón añárar Bangladecór sorkare yó edde hottú hoór. Te tuáñra zo, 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 tuáñra lorái goró, tuáñra edún fóos faiba. Goríba, tuáñrar dec tuáñrattú lowa foribó, yián tuáñrar dec no, tuáñrattú edún zaiba foribó. Toi héen hoór, ela Bangladece zibábe añáráre sáde modot goittó saár, híba ki añárar toka na boze modot ónne, naki noónne, naki añáráre tarár frimot golai ar sáde aró tarár ekkán mani intelligence or mazé hon añáráre estemal gorénne, yiáno dekí de héndilla mikká fair. Tóile híinore añárattú zeddúr heddúr sáde analyze gorí saá forer. Toi last ot mazé aijja 8 bosór mazé sailam de, añára to hono héndilla yó bout, añárar agottú yó bout maincé sáde bout báiyain de, siinore sáde báfa sinta gorí giyé. Toi beggún héndilla eriya, beggún frame ot golai fele de héndilla. Hono héndilla rasta hono táibo né. Añára sáde aró mani Bangladecór sáde state level or mazé aró kessú maincór loi mani hotábattá hoói ze maincóre, sorkarore hoói ze, Bangladecór to din endilla hodún moóis táit fare, ze maincé hoilé sorkarore lori no fare. Héndilla hodún nezabor hodún moóis ókkol táit fare, ziín hoilé, kiyén hoilé, dolor ziín niki neta ókkol asé, area political dolor ziín asé, neta ókkol asé. Toi sorkar to fori zagói, sorkaror moóis bodoli zagói, mogor political or sáde dolor zibá sáde nomainda asé, híba no fore, híba sáde no, híba no fore, híba sáde hámicalla bade raikké de political. Toi hé hísabe tarár loi kessú hon añára hotá tará hoi aró gorí aró hotá uttú lamar mikká lamai aní faijjum né. Toi enten hodún beci báfa sinta ehón saidde héndilla noilé óibar ó nái. Toi añára beggúne mili zuli hono hé system híbar mazé zai faijjum né. Bangla sorkare zodi añáráre ziyán gorér híyan zodi ek hotá, serena cici gorér de gile, hámaká Ruáingga de Arkan basi saibólla gorér de gile, toi ziyán añára tokaza gorí, zendilla gorí añára tarár modotor tokaza gorí, héndilla modot ówa foribó. Ar héndilla modot noóile sá dinottú dine sá de yar agottún, yiántu ya, 2024 or mazé uggúa zi uggúa Mondhulla, Mondhur ma, Mondhu Businor ma ol, hodúkkun manúic bái beradar dóngco ói gilói, sáni yó fura 60,000 refugee eçé ói gilói, eçé ehón gór nái, bari nái, hána nái, tará ration no de, tará honó support no far. Toi tarár kessú kessú báiyain ókkol boror mazé hálak ói giyé goi, kessúttu fuain giyé goi, kessúttu beçi giyé goi, kessúttu báiyain giyé goi, héndilla. Eçé Bangladecót tái baade tará aijjó sáde kessú, ehón beca beci noiya manúic ókkol mage hádde asé eçé kemor mazé. Ella tará honekkáttu support no far. Toi foila dógo sula kessú kessú dile hín, ehón híno bon gorí félaiye. Toi saidde káttu saile biyu keça dóilla, biyu keça kátare zendilla mela mari mari uggúa tin keça wa. Yá yó Ruáingga hár halotor mazé tin keça wa. Di keça óiban, di keça de ói nuaiyér, ek keça ói nuaiyér, hámica tin keça. Toi iínore keéngori añára face goijjúm. Toi iínolla buli báfa hín beci cúkuriya. Onorá yó beggún sáde hotá tará hínor mazé báfi buli mui acá gorómor. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hotá eddúr. Walaikum assalam wa rahmatullah. Beci cúkuriya, masha Allah. Añára beci dami information ókkol fúni faijjí onottún. Accá, thík asé, tóile ar uggúa agenda mor dai. Ehón añára floor diyum de añárar Saudi Arobottún mastor, añárar senior brother Haji Muhammad Yunus bái, o añárar beci senior iba, mashallah, bout dirgho din óite iba lamba cómoi hárai aiccé midiyar uore. Toi añárattu midiyare keéngori búbon gora foribó, añárar héen de e dóronor kessú rai mocuwara ókkol diba diriya, accá iye ókkol diba. Midiya loiyaré ki gorí fare, ya midiya ókkol beggín keéngori búbon gora foribó, endilla kessú añáráre mocuwara diba buli acá ummed gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Aijja de asé ekkán midiya topic loi aró Zoom meeting gorí diyan mazé beci beci kúci lager. Yián de asé beci age gora foitto añárattu. Toi Allar rahmot iya óiye de yián mazé yó beci beci cúkuriya. Hás gorí añárar ziín midiya asé, iín añárattu beci ettefak ón zorurot. Iín ettefak añárattu táka foribó. Hás gorí añárar ziín, ziba Zoom meeting goríbolla mehénnot goijjé dé ítararé beca beci cúkuriya zanai. Hás gorí añárar aró ziín oinno oinno midiya ókkol asé, íinoré yó beggún endilla topic or mazé aní aró añáráttu endilla Zoom meeting goríbolla, ei beggúnor solla mocuwara ekkán óibolla añáráttu kucíc gorón bicí zorurot. Hás gorí añárar ziín Bangladecór mazé zibá uggúa ettefakor sairgúa moidani party ettefak óiye, híbar mazé zedún maincé mehénnot goijjé ítararé bicí cúkuriya zanai. Hás gorí híba añárar midiyattú de asé héndilla ettefak híinoré hámica keéngorí baki táibo, híinor uore focus goillé bicí behétor óibo. Hodún midiya asé de asé, asé de, te ziín ettefak óiye híinoré de asé propaganda goríbolla de asé kucíc gorédde asé. Te hás gorí añáráttu ziín koumor bálai saidde óile midiya ókkolottu endilla ziín ettefak óiye híinoré de asé añáráttu ettefakor mazé añára keéngorí rakíyum, ettefakor mazé keéngorí táibo, híinor uore añáráttu nozor rakíyaré de asé midiya ókkol solilé bicí behétor óibo. Toi baki añár hotá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullah.